Hello viewers, राजे چې زده کړو د انګلیش sentences with Pashto translation. We can wait here. مونږ دلته انتظار کولی شو. Wait means انتظار. That's all right. All right سمه. دا سمه ده. دا ټیک ده. You are welcome. هر کله راشه. You are welcome. You must read. Must means خامخا یا ضرور. تاسو به ولولئ. تاسو به خامخا ولولئ. No worries. ما ورخطا کیږي. Don't mention it. یادونه مکوئ. It's nothing. دا هیڅ نه ده. It's nothing. Anytime. Anytime مطلب دی هر وخت. For all day. All means ټوله. د ټولې ورځې لپاره. For all day. Viewers channel subscribe کړئ او ویډیو شیر کړئ. Thanks for watching.